Karibu. Sitaya. Ndakuze Imana iki? Sha, gusa nyine ndagushimiye kotse, kandi nawe n'amunezero neza neza, urabona isa neza. Oh, akantu wabona mu nzu. Abo karibu mu nzu urabe indani muri salon. Hanze mu nzu haba hashushe, muganga handi akunda akayaga agaca hirya no hino. Mba numva meze neza. Bya mariage gute? Camariya cyangwa n'uhereje, jewe mfise diplôme, narize narahejeje. Rero kuba narahejeje kw'ishure, ikindi kintu kimbangira muhira ni mukuru wanje. Muga mukuru wanje nawe ntiyonanira kurema ibintu vyagenze bigenda neza, Imana igacana, ahubwo we tegura mariage muhira turi fresh. Kanda kwegera hasi. Hama imico n'imigenzo y'iwanje, ndakunda gutwara umukobwa nzi neza. Maze twarabeshye. Oya, kuko iyo ituma ndakubwiye uko nuko hari igihe ukora umukobwa mukamara imyaka 3, ugasanga afise imico mibi, ugasanga ubwoko bwose nyine bumeze, ukajya usanga na ya barabara barayaguye, ngira ngo ni fête y'umugabo. Rero kuno mwanya arashika twinjire mu Oya, nukuri jewe, nukuri ku myaka maze, nukuri narizigamye, nukuri ntagafarage vraiment narizigamye, uzosanga ari sawa. Nimvurikije ukuri ndavuze kari kujya no mu gituza cyawe, we kumviriza, ndagusaba. Ndagukunda kandi cyane, kandi ndabona ko uri isezerano ryanjye. Nene, banza umare umunota ubone kuranda mu maso. Urazi ko ndagukunda, nukuri iyo ntibizi ko jewe ndagukunda. Imana itubwira guti umugore yubahe umugabo, umugabo nawe akunde umugore. Kandi mu gihe ukunda umuntu, utegereza gukora ikintu akunda kubera umunezereza, naho uba utagikunda ukagikora. Nene, I love you, ndagukunda. Nukuri navyo urazi ko ndagukunda, ariko rero reka ngene n'imvura iraguye. Iraba no mu maso biriko birigaragaza ko numva ndagushaka. Oya, oya, numva ubwoba, nukuri numva ubwoba. Nta bwoba na bumwe, ahubwo waba uryoherwa, ahubwo nigeze ugaruka umbwira ati oya please. Nukuri. Nanagira wowe nene. Mugabo urambura. Si guhohotera, ahubwo wakuryoherwa. Be, uno munsi ni too much. Urankorera ibintu hamwe na jewe ndi mu gitanda jugumiwe. Bati ni wewe kweli? Ariko birumvikana ira 2 semaines tutabonana. Ego, mubiri wari ugukumbuye. Umunsi numva ameze fresh. Uzi ko nashaka gutaha? Wow. Igumire ngaho. Nshaguma ngaha. Ushaka gutaha? Ah, kubera? Wibagiye ko ufise umwana wa mama. Ah. Be, gace kavuga, gace papa papa papa. Ndakuvuze kavuze papa. Ukana bu. Vraiment ntugire ubwoba. Ariko ibintu byo guma ngaha be ntari bwakiriye. Indamezi 2 umfitiye jewe, inzu iri kwawe, ibi byose ni iby'iwawe. Nawe wokwiza indamezi 9 nzogutwara, azi kugira ubwoba ngo natwaye inda, ngo ameba ibiki n'ibiki. Jewe l'homme sérieux. No, no, no. No, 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 no. Yego. Okay, basi merekeza ntahe. Nibwo sinabise. Tugende? Tuberekeze. Oh, ah, oya, ntuge ntuge. None ko mu gitanda naguteruye. Meze neza. None wewe. Umuntu nta na telefone, uza uko nyene gusa. Nisheye sinje muko nari nsanzwe nza, ikibazo kiri hehe? Ariko ntumbwiye ngo uje kuruhuka. Chéri, je ndarushinje kuruhuka n'ubundi. Oya, nimba ari byo uje kumbwira, mbwira nyene ndagwa amahera mugende. Ya chéri, je ndarushinje kuruhuka. Ntibikunda kwanza ko ushobora kuruhuka. Ubu ndiko ndahigana n'imbeba, hari imbeba imwe yapfiriye munsi y'igitanda, hari indi nayo iguma twiruka nayo ndiko ndayikubita. Niyo mpamvu nabizinda ugumba n'icyumba cyose nagisaka. Uruhukaye ntibikunda. Ahubwo ah, no, imbeba sindaza kuyica, imbeba sindaza kuyica, iyo mbeba sindaza kuyica. Niyo mpamvu wowe yoshobora no kukurya, kandi sinagusabye akazi. Ahubwo reka mbwira nimba icyo ukeneye, ndaguha amahera utahe. Nta mahera nkeneye, nakubwiye ko nshaka kuruhuka, nta n'ikindi. Ahubwo mbisa ninjiriye. Oya, ndabigusavye ni mu cyumba hasakambuye, imbeba yabigwaratura, wavusa nabi, kandi sini kwikurya imbeba. Chéri, umeze neza koko? Nta kibazo ufise? Meze neza. Je sindimo ndagutahura na gatoya. Please, basi mbwiriza, ndakubwira si ndabigusavye, basi genda. Je ushaka kuruhuka, none ico kintu kiriko kiratuma wanka ko ninjira mu nzu n'igihe? Oya, ino naho uzaduhukira atari ngaha. Please, ndabigusavye, basi ngo inde. Chéri, ufise ikihe kibazo? Ariko sindimo ndagutahura. Ni ikibazo Niyo c'imbeba. kwinjira gufasha gutegura icumba, nkahama nkaruhuka, ni ikibazo? Ni ikibazo c'imbeba, nta kindi gusa. Imbeba ndagufasha kuyihiga, nta kibazo. Akaguru kari. Gaga, Gaga. Oui. Eh, ngwahana eh. Mbona waheneye nko muri ino minsi, ngira warunduye. Reka reka reka, ndundurira he gasha nitwenge. Oya mugabo, ngira wagiye. Nja hehe? Ariko nogenda ntakubwiye. Nawe wumvira wowe atamushyira uraronka. Ariko nomubwira sindamukubarira. Mba urabona ko keke muri ino minsi ashoboye. Gahenze weje maze kubibona jenyine. Ha, ubagezweho muganje ndetse kukubesha azogenda acikiye, naye ubundi adacikiye. None aha twokwemera ko umuhererezi aducako buririri mariage bibiri, tugaherekeza mutoyi wacu umuhererezi? Sha nta niyo bazocikiye. Nta niyo nojamo. None ndayigiye mwacuca mwona vraiment twohaguruka nk'umuryango, ntiyovyemera. Aha hewe, none bigenda gute? Mugabo urazi impamvu ngira ni ukuntu tuba turi abana b'ababosi, ntacyo tubuze, twarahejeje amashure. Bigenda gute ngo umuntu asaze vraiment? Je biranancanga. Rero turi babi rwose nyene, ku buryo umuntu ashobora kuba umuntu amutwara kubera. Bahe sha mugabo rero situnge twenyene. Maze iminsi nja kuri Facebook, maze iminsi nja kuri Face, ugasanga abantu barimo baragira mariage n'abatama n'abakecuru, ku buryo umuntu agenda ku mugabo yabyara imbyaro zibera baraciye. None ubu buzima ni bwokoni? Rero ntabyo bamubona abakecuru bantu kw'Imana. Natwe kubera iki batatubona basi? Baradutinya kubera aya mashuri aradusugaza, bagaca babona amenga rero twararenganye. Mugabo cendeze gukobesha vraiment, keke muri ino minsi jaranshisha, ubaribabura muri runo rugo, mengo ni wari imfura. Jewe nibaza ko utansumbya ku mwana, ndanamunye numva umenga nonavomisa kandi tuvukana. None nk'ubu muhora iki? Erega nukuri two tunywa urwanko, umenga nta n'ikintu na kimwe duhuriyeko mu buzima. Niki muhora? Kandi ari umugisha wiwe. Cyangwa ndagatelefone ejo bundi numvise anyaye atakavuga ngo cembe mwaka ngo mwera nagize mariage, ntaco namwishyura. Ntayo nzojamo. Ntabwo cyane nawe atarabura kareba. Kagabisi. Ni sawa? Oui. Umeze neza? Tuzicara. Karibu. Murakoze. Ni sawa. Ndasoma mbese nanjye nicare. Nezera zose sinteye. Nshaka gushira impande ya chéri wanje. None iyo wavuye wabuze intebe uzuza. Uramushaka munyirukane no mu nzu ya papa. Nene twigiye. Hano kandi kamware. Keke ujye uba witonda kuvuga. Nimba wubaha umushyitsi wazanye, ni ujya kuduha amategeko. None yari yondera babahaye muhera kugira ngo muye muce muhaguruka. Nagira mwari kumuyagisha mukamwereka ko mumwishimiye. Jaruzi. Chéri. Abene wanyu barakatse ibiki? Cyane hatari. Iyi famille ni hatari. Ariko karibu rero ntimwitiye. Murakoze cyane. Ariko Ibintu ntibibaho byo. ni hatari. Ngira ni kubera ari bakuru banje. Baba bumva nyene. Ngira ndabasige kandi ari bakuru banje. Natwe kubera ariyo mpamvu. Je natangaye mbonye ibintu bibaye byo. Sha ni hatari. Siga nk'uko. Mengo ntibakunezerewe, ntibanezerewe n'umuntu. Ariko ndahumiwe abagabo banandoka. Nawe uzi ko n'uburozi ikunda kuhaba mu bavukana ugasanga sha uzi ukuntu rero banyanka. Baranyanka kandi bashaka no kumbona. Ngira niko ugomba kubatanga. None gashaka ko atakumwe ndi kubigira kandi mbona batariko baranavibra je none ntibanyerekera. Buri mu gihe cyawe. Barashaje. Barakuze. Uramfasha gusenga rero. Ntubizi chéri. Yego tunafasha gusenga kugira ngo ntibaze baturoge. Bashobora kuguha ibintu kugira unyange cyangwa bakaguza namwe mu majambo kugira ngo atandukane. Byiza nuko twasenga Imana. Okay, ndahabonye. Ashida kuzimana iki none? Nta kibazo. Ari muhira iwanjye. Tujye turiganira ntari. Gaga, wenda waruhanze. Ewe ni wa mushere wanje Gaga chéri. Kandi uyu ni umwe mukuru wanje namwe ndakubwira. Yitwa Gaga. Wanje ngaha Gaga kugira None nene nawe ngaha waruhatse. None si chéri wanje waje kugira iki Gaga? Nanje uyu numwe nakubwira ko aheruka kuntera Oya, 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 oya Gaga, nukuri, oya tubyumvikane chéri. Ntuzi ko tugomba tugire mariage Gaga. Oya, oya, oya nukuri. Chéri none Ahubwo niba utayifise ca usohoka winjire. Oya Gaga. Nakubwiye ko nanje ari uheruka kuntera inda. Ivyo vyumve. Gaga nakazi kawe umviriza nukuri yaramaze kuyangana no muri Afurika y'Epfo hose harahiye. Aya chéri nukuri rucura urubanza nawe rucura urubanza. Gaga nukuri jewe n'umwe wanje mu mataha jewe ndisimba oya jewe simbona. Ahubwo niba utayifise Oya. genda jewe ninjire. Byarahetse no muri Afurika y'Epfo hose aramaze gushora tugombera jewe na chéri nawe rucura urubanza. Umviriza ne. Oya. Iyi niyo ya mbeba wariko urambwira wariko urarondera kari bwaheze kuyica. Kumbe yari imbeba muntu. Niyo mpamvu wari wose ko ninjira mu nzu. Umviriza ndabwira. Oya basi umviriza ndabwiza ukuri rero. Je mwese ndabakunda. Nene Gaga ndabakunda nimwinjire indani rero. Oya. Nimuje mwese abatware. Oya, cyane none tugomba tugira mariage. Oya, nanjye mbere simva ngaha. Oya. Nanje nda ntaho ndayitwara nguma ngaha. Atamuhira. Kandi mfise ndayiwe. Wewe ahubwo nimba atayifise we ntaje. Oya. Kaka nukuri kwemera turambaye ibara none kaka duca tubigenza gute? Amazi atwinje. Kandi kaka nukuri kwemera ndaza kukubesha nanje no muri Afurika y'Epfo hose hari harahiye nk'ubu nanje usanga ndayifise nukuri yaramanze kaka wabaraje utaha nukuri jewe simva aha wowe Ahubwo wowe kubera atayifise ninjire wowe utahe. taha.